Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu lan utawi maqalah arabiatu kang kaping 4 wasalasuna lan 30 iku ngan ba'dil hukama dinarita saking ba'dul hukama. Man utawi sapane wong iku istaghola ketungkul sapa man bisahwati kelawan syahwat. Fala buddha mongko ora kena ora lahu kedue man apa minan nisai saking perkoleh wong wadon. Ai mintana mulun nisa tegese merkoleh pira-pira wadon. Wa man lam sapane wong istaghala kang ketungkul sapa man bijam'il mali kelawan nglumpukake bondo utawa ngumpulake bondo. Pala buddha mongko ora kena ora lau kedue man apa minal harami barang haram. Ai tegese minal wuku'i saking tumiba fil harami ing dalem barang haram. Wa man lan sapane wong istaghala kang ketungkul sapa man bi manafi'il muslimin kelawan aweh manfaat wong Islam. Kelawan aweh manfaat muslimin fala buddha mongko ora kena ora la kedue man apa minal madarati saking melasi. Ai min mula tafatihim tegese saking melasi muslimin lewelas bil qauli kelawan ucapane wal fi'li lan ya penggawean atau perbuatane. Wa man lan sapane wong istaghala kang ketungkul sapa man bil ibadati kelawan ibadah. Ya fala buddha mongko ora kena ora la kejiman apa minal ilmi saking ilmu. Izla tasihu krono ora sah apa al ibadatu ibadah illa bil ilmi kejaba kelawan ilmu bikaifiyatiha kelawan cara-carane ibadah. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah.
pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pada kesempatan pagi yang penuh rahmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kepada kita semua sebuah nikmatan yang pada pagi hari ini salah satu di antara kenikmatan yang Allah sudah tunjukkan pada kita adalah dihadirkannya kita di aula zikir salat nariyah dalam kajian kitab Nasaihul Ibad menawa hadir dengan niku wau ikhlas insyaallah nikulah setunggalipun kenikmatan ingkang dipun paringaken dening Allah dhateng kula panjenengan lan mugi-mugi hadir panjenengan sedaya di aula zikir sholawat nariyah pada pagi hari ini dipun catat oleh Allah, dipun dadosaken amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi rawuh panjenengan di aula zikir sholawat nariyah saged dipun dadosaken sebabipun ingkang sakit kathah sehat, ingkang gadah keluarga sakit Allah sembuhkan keluargane, ingkang nembe susah mugi Allah paring bungah, ingkang gadah masalah mugi Allah paring kemudahan masalahe, ingkang gadah hutang mugi Allah lunaskan, ingkang jomblo mugi Allah temukan jodoh, ingkang wayahe mantu dereng panggih mantu mugi kaparingan mantu ingkang saleh salihah lan sing paling baku hadir panjenengan pagi hari ini mugi-mugi dipun dadekaken sebab oleh Allah kula panjenengan sami kapundhut sowan wonten ngarsanipun Allah kanthi kawontenan ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masuk pada bab yang keempat di makalah yang ke-34. Di makalah yang ke-34 ini dipun dawahaken saking Ba'dul Hukama bahwa Ba'dul Hukama dawahaken man istaghala bisahawati fala budda minan nisa. Barang siapa yang sibuk dengan syahwat, maka kesibukan syahwatnya itu pasti bersumber dari perempuan. Bersumber dari perempuan ketika laki-laki, ketika perempuan itu sumber berarti sumbernya ya sangka rijal, sumbernya kelawan wong lanang. Yo, kenapa kok di sini bahasanya syahwatnya laki-laki dengan perempuan nggih memang kualitas syahwat kekuatan apa syahwate wong lanang itu langkung gede tinimbang syahwate wong wedok. Mula banyak juga yang tidak sabar, banyak juga sing ora betah, tapi banyak janda yang bisa bertahan bertahun-tahun, tapi jarang ada juga yang bertahan bertahun-tahun, tahan berbulan-bulan ngono wis lumayan. Ya mulane haripun Ba'dul Hukama, apabila ada orang itu kok sibuk dengan syahwat, mesti sangkane sangka keduan. Mulane mestinya sing wani nembak niku wong lanang, ora kok wong wedok nembak wong lanang iki. Karena mestine syahwate wong lanang niku luwih gedhe tinimbang syahwate wong wedok. Nah, maka dari itu kalau orang itu sudah sibuk dengan syahwat, mesti ora kena ora kabeh labudan niku wajib utawa ora kena ora anggone wong umang mesti sumbere saka perempuan. Apabila laki-laki kok sudah sibuk dengan syahwatnya, maka dia pasti ada urusan dengan perempuan. Ai tegese minta nawurin nisa yaitu mendapatkan seorang perempuan.
wajib untuk mendapatkan perempuan ketika dia itu sibuk dengan sahabatnya. Wa man istaghala bi jam'il mal fala buddalahu minal haram. Orang yang menyibukkan diri untuk menumpuk-numpuk harta. Orang yang menyibukkan diri untuk mengumpulkan harta. Nah, wong iki diarani sibuk mengumpulkan kuwi memang tujuan hidup adalah mengumpulkan harta sebanyak-banyak. Nah, orang yang sibuk mengumpulkan harta dengan sebanyak-banyaknya, itu yang pertama tidak ada puas dalam kehidupannya. Yang kedua, ketika orang itu tidak pernah puas dari jumlah harta yang dimiliki, maka ketidakpuasan inilah yang akan membawa seseorang untuk bisa menghalalkan segala cara demi untuk menumpuk harta benda yang akan menjadi miliknya. Jadi ora peduli, yang penting penampilan happy, wes ora peduli. Mulanya sampai banyak artis yang terjerumus pada narkoba, banyak artis yang terjerumus pada pada pelacuran yang bersifat menggunakan mucikari nakal niku. Ini karena dia memang sibuk untuk apa? Untuk mendapatkan kenikmatan duniawi. Dan kalau orang sudah ingin kenikmatan duniawi, maka tidak harus menggunakan harta. Ya, sehingga model orang-orang yang seperti ini itu akan memudahkan dia untuk melakukan hal-hal yang diharamkan Allah. Mulane aja sampai kula jenengan iki sibuk perkara nglumpukake. Maknane nglumpukno niku ambisi untuk memiliki ini, memiliki itu pun luar biasa. Ya. Jadi ambisi untuk mendapatkan harta itu luar biasa, sehingga setiap orang yang sudah ambisi untuk mendapatkan atau untuk mengumpulkan harta, maka pasti dia akan jatuh pada hal yang diharapkan Allah. Niku mesti. Kenapa? Ya, dunia tujuannya kan ibu. Memang dunia ini mempunyai tujuan agar manusia ini melupakan Allah. Mulane pirang-pirang dunia sing dadekno menungso lali karo Allah niku gara-gara dunia. Mulane Allah nalika ndamel dunya namung sepisan Allah niku. Lah nyapa kok menanya ke Gusti Allah ora demen dunya kok nggih dunya. Dunya ada alasan. Tidak mungkin Allah menciptakan segala sesuatu tanpa alasan. Bahwa sholat tahadza badila. Orang-orang sesuatu yang diciptakan Allah itu sia-sia, itu tidak ada. Pasti ada manfaatnya. Di antaranya dunia diciptakan karo Allah, ben dadi sarana menungso menuju ridho Allah. Dunia didadekne Allah ben dadi sarana seseorang untuk mendapatkan surga Allah. Karena surga Allah akan kamu dapat apabila Anda di dunia. Dan ketika di dunia banyak ujian tentang dunia yang menggiurkan ini, tapi dengan mampu mengendalikan hati, mampu mengendalikan nafsunya untuk kaitan dengan dunia, maka dunia akan jadi sarana mendapatkan ridha Allah. Dunia akan jadi sarana untuk mendatangkannya kita ke surga. Tapi kalau orangnya sudah sibuk untuk mengumpulkan harta, wong kuwi kadung sibuk memperbanyak harta, dipun dakwaken fala buddalahu minal haram, dipastikan orang ini akan jatuh pada hal-hal yang diharamkan Allah, jatuh pada tumibo ning gone barang-barang sing diharamkan Allah. Kadung ambisi niku piye. Lah wong jenenge ambisi ora kena mbok omongi. Gaji pejabat niku wis piro? Gaji pejabat niku wis kathah, tapi jenenge wong kadung ambisi tentang dunia niku. Perlu ndek kuwatir. Pak Sulasmi timot langsung nggih.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Lah didelok tenan gaji pejabat ning wah artikel-artikel katimbang kehidupan orang-orang biasa. Tapi ewa semono penapa kok ijek korupsi? Wis ora kenek sampean ganggu gugat. Siji yang paling poin adalah ketika seorang pejabat sudah berani korupsi, itu karena apa? Karena dia kecintaannya dunia luar biasa. Memang dia punya tujuan, mumpung aku jadi pejabat, tak kelumpuknya seakeh-akeh. Boleh seradadi, aku ini kan rasanya bedai misalnya. Mungkin itu yang menjadikan alasan mereka sibuk untuk mengumpulkan harta. Gaji-gaji dewan yang menggiurkan semua. Tapi kenapa gaji sakmono dipikir kelonjenengan wis turah-turah di tangan itu. Tapi kenyataan dia masih berani korupsi yang miliaran bahkan triliunan. Karena apa? Itu pasti karena kecintaan dunia, karena sibuknya dia dalam mengumpulkan harta. Coba pejabat yang ora sibuk untuk mengumpulkan harta, tidak mungkin dia akan korupsi, tidak mungkin dia akan jatuh pada hal yang diharamkan oleh Allah. Nanti ini. Karena orang kabeh pejabat, ya eneng pejabat sing apik ya eneng. Lama ndek ora ambisi dunia, ya selamat saka korupsi. Tapi lek ambisi karo dunia, pun aja mbok arep-arep ora selamat. Mesti terjerumus pada hal-hal haram. Wa man istaghala bi manafil muslimin. Dan jenenge kesibukan wong nol ku masalah ini. Ana sing sibuk sahwate, ana sing sibuk nang lombone pondok. Eneng nek wong niku waman istaghala bimana fil muslimin, ada orang yang menyibukkan diri untuk memberi manfaat orang Islam, memberikan manfaat pada muslimin. Jadi kesibukan dia piye carane wong Islam ben oleh manfaat saka iki. Ya. Piye carane wong liya agar mendapatkan kemanfaatan darinya. Ketika ada orang sudah menyibukkan diri untuk memberikan manfaat kepada muslim yang lain, fala budalahu minal madarah, maka ora wajib baginya, yaitu untuk selalu mengasihi kepada sesama muslim, aimin mulatafatihim, tegese melasi muslimin. Nah, dengan cara apa melasiku? Bil qauli, ada kalanya cara mengasihi muslimin itu dengan ucapan yang baik. Wongnya sibuk memberi manfaat wong. Apabila ada orang sibuk untuk bisa memberikan manfaat pada orang Islam, maka wajib baginya karepe ra kena ora. Pasti yang dilakukan adalah mengasihi. Nah, dengan cara apa mengasihi itu? Dengan cara amin mulatafatihim bil qaul, dengan cara memberikan ucapan yang terbaik kepada sesama muslimin. Sing karepe aja sampai omongan kula jenengan niku membikin sakit hati orang Islam lain. Lek wong sibuk untuk memberikan manfaat orang lain, enggak mungkin arep memberikan ungkapan perkataan yang menyakitkan sesama muslim. Ambisi ini wis gede, wis ora mikir, wonge ra duwe welas karo wong Islam, ora duwe. Kok sampai duwe iya iki wadah dulurku Islam boten. Ya. Maka jiwa-jiwa orang yang memiliki keinginan untuk bisa memberi manfaat orang muslim, ya jiwa-jiwa yang baik. Kalau bukan jiwa baik, tidak mungkin dia akan mendapatkan apa? Tidak mungkin dia akan memberikan manfaat pada orang lain. Ketika orang tidak punya keinginan yang baik. Musuhnya malah wong Islam dhewe. Lah wong Islam dimusuhi, jarene wong Islam dari kau jasa bil wahid. Ojo sampai kula jenengan iki duwe kelakuan sing model ngoten niku tidak perang. Padha Islame kok tidak perang. Ya kurang penggayaan dipikir lah. Maka dari itu orang itu kalau sibuk, kesibukannya memang orang itu kalau baik, kesibukannya pasti bagaimana memberi manfaat orang lain. Sekalipun orang lain tidak menghargai kita, sekalipun orang lain tidak pernah mempedulikan kita, sekalipun orang itu akan selalu sibuk bagaimana memberi manfaat orang lain. Perkara kono ngelek-ngelek kene, perkara kono dolim karo kene, itulah urusane kono. Urusan kita adalah bagaimana kita menjadi umat yang baik, yang mampu memberi manfaat pada orang lain. Ya.
Mulane dawuh teng mriki wong niku lek sibuk memberi manfaat, tujuannya dakwah memberi manfaat orang lain, maka dia akan mengeluarkan untaian kata-kata yang kata itu menjadi sebuah mutiara bagi umat yang lain. Kenapa dikatakan mutiara? Artinya kata-katanya mampu mendinginkan suasana, kata-katanya mampu memberi manfaat orang lain, bukan menjadikan kata-kata yang menjadikan provokator dalam sebuah permasalahan di negara ini. Mana lah Bu? Jadi wong apik niku ketara kok. Ketara banget, nggih. Wong apik niku ketara becik ketitik ala ketara, becik ketitik ala ketara. Apik ya ketok, elek ya ketok. Ya tinggal orangnya sajalah yang cerdas menyikapi segala hal itu. Maka kalau ada orang sudah sibuk memberi manfaat orang lain, artinya wong sing model ngene iki lho pendakwah yang sesungguhnya. Orang yang selalu sibuk untuk memberi manfaat pada orang lain, inilah orang yang dikatakan pendakwah yang sesungguhnya. Rasulullah itu hanya sibuk memberi manfaat orang lain. Tidak pernah sibuk untuk mendapatkan manfaat dari orang lain, tapi beliaunya selalu sibuk untuk memberikan manfaat orang lain. Apapun, siapapun orangnya. Maka dikatakan rahmatan lil alamin, bukan sesama muslim saja, orang lain pun juga bisa mendapatkan manfaat darinya. Nah, niki lah sana wong wis ora gelem memberi manfaat ning gone padha-padha wong muslim. Stop. Saelek-eleke wong Islam. Kita tetap harus memberikan manfaat. Maka dengan cara apa kalau orang memberi manfaat orang lain? Mungkin dengan menggunakan ucapan, yaitu mengasihi orang dengan menggunakan ucapan, yang ucapan itu mampu mendinginkan hatinya, yang ucapan itu mampu melenturkan hatinya orang lain untuk bisa melakukan kebaikan. Mane berkali-kali kula ngatur bahwa wong sing ngomong no eleke wong liya, ketika dia membicarakan keburukan orang lain, sama sekali tidak ada kasihan dengan orang yang dibicarakan. Justru mereka lah orang yang lebih buruk daripada orang yang dibicarakan keburukannya. Jadi eneng wong ngomong no eleke wong liya, tapi ada unsur welas. Nah, ini wong apik lan ya. Ya Allah mesakaken sajane, ngaten niku mesake. Sakne tenan jane, ngoten niku mesake. Mestine mboten ngoten, tapi nggih sesundi kabeh ngoten niku. Sakjane nggih mesakaken estu lho ngoten. Mboten pantes sekelas tiyang ngoten niku terus omongane ngoten niku lak mboten pantes. Lha ngoten jenenge ngomong no eleke wong tapi ada unsur kasihan. Dulur dhewe, dulur Islam dhewe kok sampai nglakoni perkara sing elek, niki terus diomongno eleke tapi ada unsur kata kasihan. Iku langit dari wong apik. Tapi lek ana wong wis kadung ngomongno eleke wong, kathik mboten enten rasa kasihan sama sekali dengan keburukan yang dilakukan orang itu, justru mereka lah yang paling buruk, lebih buruk daripada orang yang diceritakan keburukannya. Jadi ngomongno memberikan manfaat itu dengan cara sibuk ngasih dengan menggunakan ucapan bil qauli wal fi'li lan juga dengan sebuah perbuatan. Ya, sapa sing sampean selakoni lakonono untuk dalam rangka memberi manfaat orang lain. Kaisane kate omongan yo gunakan pembicaraan yang memberikan manfaat orang lain. Ya, melalui kemampuannya masing-masing, piye carane iso ngai manfaat wong liya. Yang berikutnya man istaghala bil ibadati fala budda lahu minal ilmi. Barang siapa yang sibuk dengan ibadah, maka wajib baginya untuk mengumpulkan ilmu dalam rangka sebuah ibadah. Wong gila sibuk ibadah, mesti sibuk golek. Wong gila menyibukkan diri untuk ibadah, maka dia akan berusaha untuk mendapatkan ilmu. Karena tidak ada amalan yang tanpa ilmu. Dan illa tasihhu al ibadah illa bil ilmi bi kaifiyatiha. Karena tidaklah ibadah dianggap sah kecuali dengan ilmu, karena dengan cara-caranya itulah ibadah itu nanti.
Bu Siti war. Ayo dimat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jadi wong niku lek sibuk ngibadah. Ora kena ora butuh ngelmu, artine wong wis sibuk ngibadah mesti butuh eneng ilmu. Wong sing sibuk ning gone ibadah kok ora golek ngelmu ya ora mungkin. Ibadahnya tidak mungkin jadi, ibadahnya ora mungkin kasil karena dhek ora gelem golek ilmu. Karena apa ora ana ibadah iku diarani sah. Diarani sah niki urusan sarengat. Ora ana ibadah diarani sah kejaba tanpa ilmu. Ana wong arep salat, lha ora ngerti ilmune salat kok sak apa ya sah. Ya mboten mungkin. Takbiratul ihram ki carane piye? Terus maca Fatihah ki carane piye? Ben Fatihah ki sah nalika salat. Lho, niku lak sibuk dengan untuk mencari ilmu dalam hal untuk melakukan ibadah. Mulane lek ana wong kok sibuk ibadah tapi ora gelem golek ilmu bohong ibadah. Alah sing penting aku ibadah yo ora melok cara melok ngaji yo didamu. Memet wong sing model ngeten iki. Aku ora melok ngaji yo aku seneng ibadah apik yo wis. Ning taiwane apane ibadah ku apik yo wis ora butuh golek-golek ilmu barang. Itu bukan ibadah. Karena apa? La tasihul ibadatu illa bil ilmi. Tidaklah ibadah dikatakan sah kecuali dengan ilmu. Bikaifiatiha, mengetahui caranya sebuah ibadah itu agar bisa sah itu piye carane. Dengan mungkin bicara ngoten. Ya, jadi ketika ada orang sibuk dalam ibadah, pasti tidak boleh tidak orang ini harus menuntut namanya ilmu. Ane wong-wong sing padha nuntut ilmu, wong-wong sing padha gelem ngaji niku ibadah mesti saya apik. Ora mungkin wong gelem nuntut ilmu wong ibadah saya elek mboten mungkin. Tergantung niat lah golek ilmu mang ya apa. Bon, wal maqalatul khamisatul lan utai maqalah kang kaping 5 wa salasun lan 30. Makalah yang ke-35 ikungan Ali dinar Rasulullah Ali radhiyallahu anhu wa karama wajah wa karama moyake sapa Allah wajah wedhanane Ali. Sayyidina Ali dawuh inna ashabal a'mal arba'u khisalin. Inna ashabal a'mal saat temene luweh angel-angele pira-pira ngamal iku arba'u khisalin ana 4 pira-pira pakerti. Amal yang paling sulit menurut Sayyidina Ali ada 4. Tapi gini nun sewu sebelum kita membahas bahwa amal itu dikatakan sulit bagi siapa? Ya bagi orang-orang yang belum bertakwa, orang-orang yang belum beriman. Maksudnya beriman bertakwa orang. Sebenarnya saya jadi mendakwakan ashabul amal, ono ngamal itu abot banget dilakoni. Ono amal, ono patang amal sing kuwi abot dilakoni atau angel dilakoni. Ashabul amal arba'u khisalin. Angel-angele amal iku ono patang pakerti sing sepisan al-afwu indal ghadab yaiku memberi maaf ketika dalam kondisi marah. Al-afwu indal ghadab memberi maaf kepada orang ketika kita dalam kondisi marah niku mboten gampang. Ya, berarti kewamplong jebret jenengan kan marah. Lah wong sing bareng ngamplong jenengan pas jenengan marah memang njaluk ngapura. Umpama kok iso ya jempol tenan jenengan. Ya, al-afwu indal ghadab. Ana wong sing gawene ngesegalene sampeyan nek njaluk ngapura. Ngono ki lek iso ngapura ya apik tenan. Eneng wong wedok dolan lumayan jenengan cerita-cerita yu nalika sampeyan ning Taiwan iki bojomu sing ngopeni aku lho yu. Ngono kan marah deh. Njaluk ngapura ya sepurane ae.
bojomu ki ning omah sing baturi yo aku mergo kok tinggal lunga. Jangan marah diomongi ngono ki. Kurang ajar. Sepurane yo sepurane. Wah, wis ora ana ngapura. Mulane kok ana wong iso ngapura diomongi kaya ngene kok mampu beri maaf itu orang hebat. Pastikan wong sing kaya ngene mesti takwane dari Allah. Pasti orangnya bertakwa, pasti orangnya beriman. Ketika ada masalah sebesar apapun yang menggugah emosinya, ternyata dia masih mampu memberi manfaat dari orang yang menggugah emosinya, itulah orang yang hebat tersebut. Itu dari wong bertakwa kan. Amalan ngaten iki angel. Sampai dipun diwatakan ke sangane Aruyah dari watakan apa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh Nabi man kaffa ghadabahu kaffa anhu azaba. Man sapane wong kafa kang nyegah sapa man ghadabahu ing muring-muringe man kafa moko nyegah sapa Allah anu sapa man azaba ing siksane. Sapa-sapa sing kuat nyegah marahnya, siapa yang mampu untuk mengendalikan amarahnya, maka Allah akan kendalikan orang itu dari siksaan. Jadi kula sampeyan iki wayahe oleh siksa, tapi mergo ning donya mampu ngempet marah, mampu meredam sifat marah niki wae, maka siksa sing mesti ditibakno teng kula jenengan iku iso dicabut karo Gusti Allah mergo kula jenengan nalika ning donya iso nahan amarah. Sapa sing nyegah mesune monggo Allah bakal nyegah siksane wong iman. Sakjane manfaate kanggo awake dhewe. Ketika kita mampu mengendalikan amarah itu manfaatnya untuk kita sendiri. Di samping ning donya ya sidane ya ora dadi wong dosa, ning akhirat oleh jaminan besok wong niki ya ditegah karo Allah nalika wong niki berhak untuk mendapatkan sebuah siksaan. Sekalipun wajib siksane, tapi dia tahu atau kebiasaannya menahan diri dari amarahnya, maka siksaan yang semestinya ditimpakan kepadanya dihentikan oleh Allah, tidak jadi dijadikan hal untuk menjadi penyiksaannya. Diwatain menaturakan waru yalan dan waru yalan dan ya kaki opo anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan Nabi man sapane wong man utawi sapane wong iku kafa nyegah sapa man wadabahu ing muring-muringe man wabasa tolan beber sowan rido ing ridone man wabadalan nyerahaken sowan ma'rufahu ing kebagusane man wawasala nyambung sapa man rahimau ing sandra keteman wa adalan nekane sowan amanat ing amanate man adkhala mong lebu akan ing man sapa Allah azza wa jalla yaumul kiamat dina kiamat fi nurihi ing dalam nuri Allah ala abdi kang agung. Iki penggayaan angel kabeh. Jadi kan bisa jauh sapa-sapa kuat ngempet amarahnya. Barang siapa yang kuat menahan amarahnya, kemudian membuka selebar-lebarnya keridoan kepada siapapun orang yang menyakitinya, orang-orang yang membuat dia kecewa, tapi dia tetap ridho, membuka seluas-luasnya pintu ridho. Wabazlul ma'rufa wabazala ma'rufahu dan dia bisa memberikan kebaikannya. Wis ana wong iso nyegah emosi, ana wong iso jembarno legowane ati, terus nyerahno apa? Nyerahno keapian. Menyerahkan kebaikannya, artinya mampu memberikan kebaikan pada orang-orang yang bikin marah, bisa berbuat baik pada orang-orang yang mengecewakannya. Itu penggayaan angel kabeh niki. Ridho niku yo angel, nyegah amarah niku yo angel. Terus agawe apik ning gone wong-wong sing agawe elek teng kulon jenengan itu penggayaan abot kabeh. Bukanlah sesuatu yang ringan itu. Nek ora nang gandolane takwa memang tidak mudah itu semua. Tapi kalau orang ada gandolan takwa, insya Allah hal-hal yang semestinya tidak mungkin dinalar kula panjenengan iki iso dilakoni mboten. Tapi kenyataan wong sing bertakwa kepada Allah
mampu untuk melakukan hal-hal yang dianggap berat, mengganggu tentunya. Jadi napa wau nyegah nesu, terus membuka keridoan seluas-luasnya, memberikan kebaikannya kepada orang lain, wa rahimah, kemudian dia menyambung silaturahim kepada orang-orang yang telah memutus silaturahimnya, kemudian dia mendatangi amanahnya, ngelakoni amanah, kena jadi apa-apa amanah, jadi ibu ya amanah, jadi istri ya amanah, jadi pengurus ya amanah. Istri yang amanah itu tidak akan pernah mengecewakan suami. Istri yang amanah tidak akan pernah melakukan hal-hal yang membuat marah suami. Itu amanah. Apapun itu, dititiki bondo bojo, ison joko, titipan bondo niku wau kanthi sae. Niku jenenge wong wedok sing amanah. Wong lanang ya ngono, amanah karo anak, amanah karo bojo. Bahwa bojo kuwi dititipane Allah, anak kuwi dititipane Allah. Ya kudu dirawat sing saapi-api wong ki amanate Allah. Lah nekani amanah itu pun ya ora gampang. Nggih. Mulane banyak orang tidak amanah. Kenapa? Karena sulitnya untuk menjadi pribadi yang amanah. Nggih. Maka jaminannya apa? Adkhalahu Allahul jannah. Maka orang ini akan dimasukkan Allah ke dalam surga di hari kiamat nanti. Yauma qiyamati fi nurihi al-adam, di dalam cahaya Allah yang agung. Rawahu at-Tailani. Yang kedua adalah amalan yang paling berat cara Sayyidina Ali. Angel-angele amal ana papat. Siji, memberi maaf kepada al-afu indal ghadab, memberi maaf dalam kondisi marah. Yang kedua adalah wal judu fil usrah. Ya kuwi judu loman aibadul mal nerahaken bondo fil usrah ing dalam wektu melarat. Dhewe melarat tapi iso weweh ning wong liya. Niku penggayaan abot. Nek terae mboten hidayah saka nggone Allah, perhitungane mboten karo-karuan. Wah, aku dhewe kurang kaya ngene kok arep ngei wong iki lho. Aku dhewe iki kurang kok arep ngei wong. Mulane tidak gampang niku. Loman dalam kondisi melarat niku mboten gampang. Lah terang mboten wong sing duwe jiwa-jiwa apik mboten mungkin nek wong sing duwe jiwa apik ya Allah rela berhutang demi untuk menolong orang. Niku lak ya ora gampang. Sudi sapa wong sing oleh cukup dhek kok awake sing nanggung lho. Kadang-kadang marahe apa kok ngono, biasane wong-wong sing model ngene iki tidak tahu diri. Tidak tahu diri. Demi dhek nek utang yu, utang gede yu, utang ngene, tak ngene. Ya Allah lek aku ra duwe tenang. Seneng ya. Tak duwe utangan ya lek ya mbok menawa aku benggep, kok tak parene sampeyan. Niku kadang-kadang wong gak tahu diri wangi kaya ngono malah kadang-kadang dhek ra gelem nyaur. Anjir tahu diri namanya. Nah, maka ini loh yang menjadi pemicu kenapa orang tidak bisa jud fil usrah karena wong lek wis napa nggih kondisi melarat itu memang angel tenan dadi wong loman. Karena wong sugih loman sih biasa ya di wong sugih bandane akeh umpama loman wis sak mestine. Tapi ana wong kondisine melarat tapi iso loman. Lha niku mboten main-main niku. Nggih, mboten main-main niku sesuatu amalan yang tapi kembali lagi berat bagi orang yang tidak bertakwa. Tapi kalau orang itu punya ketakwaan yang kuat, masyaallah al-jud indal al-judu fil usrah pasti akan mampu. Ai fi waqtil faqri wa su'batil mal. Wes waktune kondisine melarat terus angel golek itu tidaklah gampang. Mulane kalau dia itu orang bertakwa, seberat apapun amalan itu akan mudah dilakukan. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nah, siapa al-muttaqin itu? Allazina yunfikuna fis sarra'i wa dharra. Wong
wong sing takwa iku wong sing mampu infak dalam kondisi lapang maupun kondisi sempit dia tetap bisa. Tidak ada alasan untuk tidak berinfak. Tidak ada alasan untuk tidak berinfak karena apapun kondisinya kalau orang itu takwa, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Kondisi seneng, kondisi susah tetap bisa melakukan infak. Wal kadziminal ghaid mampu menahan amarah. Wal afina 'anil nas mampu memberi maaf kepada kesalahan orang lain. Iku lah wong takwa iki kabeh penggawean angel. Telu kuwi penggawean angel, tapi iki disediakno kanggo wong-wong swarga swarga, ya iki wong sing duwe kepribadian telung perkara sing angel iki mang. Lek kula jenengan iso ngenyangi telung perkara sing angel mang, maka dijamin surga. Dijamin surga, maka disiapno kanggo sapa swarga mang. Uidat lil muttaqin, karena surga disiapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Lah orang yang bertakwa mampu infak dalam kondisi sempit maupun lapang. Orang yang bertakwa itu mampu menahan amarahnya. Orang yang bertakwa itu mampu memberi maaf orang lain sebesar apapun kesalahan orang lain itu. Nah, ini penggawean angel, tapi tidaklah sulit bagi mereka yang berpribadi takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay. Yang berikutnya ketika ada wal ifatu, tegese karepso sangka haram. Aimanul harami, nyegah penggawe haram. Nyegah penggawe haram itu mboten gampang. Mulane kenapa pejabat iso korupsi? Karena ya dihadapkan dari kesempatan demi kesempatan niku wau. Andai kula jenengan sing dadi pejabat ya mbok-mbok anil. Nggih. Awake kok ngelokno pejabat korupsi lho. Awake rong tau di pejabat kok jajal ae. Lah awake di pejabat mungkin ngluwi wong-wong sing kula jenengan tek pejabat korupsi niku. Mesti niku ya umpama awake memiliki kesempatan yang sama juga belum tentu. Jadi orang yang ifah kareksa saka penggawe haram niku tidaklah sesuatu yang mudah. Wal ifatu fil khalwah katik njogo haram dalam kondisi sepen-sepen. Kesempatan enak fi waqtul infirat tegese dalam waktu ijen ngene karo manungsa. Fal afifu mongko utahe wong kang reksa barang haram iku man wong yubasil kang nandangi sapa man al umur ayo perkara alal besar ing ngenota kisara wal muru'at lan kaperwiran. Ini bu angele joko haram dalam kondisi khalwah. Wis penake ngene. Eneng wong lanang karo wong wedok adoh bojone, sing lanang yo isih joko, sing wedok duwe bojo tapi adoh ngene. Dia dalam satu kesempatan yang sama, dalam satu waktu, dalam satu tempat yang di situ sunyi, tidak ada orang lain yang mengetahui keberadaannya. Konde iso njaga perenggayan haram ki malah dilaksanakno. Iku jan wong apik. Mulane diarani amalan sing abot iku eneng wong lanang ning jero kamar karo wong itu sing duduk muhrime. Kok isih padha-padha aman, kuwi jan angel tenan. Ngono apa ngono amane tenan sing digojloki wong kucing mendo, kucing goblok, mosok kucing karo gerih. Mosok kucing eneng gerih ning ngarepe kok ora gelem nyaplok. Oh, kucing goblok. Padahal iku wong apik tapi digoblok-goblok. Mulane sampai kenapa diomongi penggawe njaga selamat saka barang haram ki angel nalika tingkah sendirian. Mulane sampai wong-wong ngepen tak takoni, upama ana ustaz, ana kiai ning jero kamar hotel karo wong wedok sitok wayu pisan, kira-kira aman apa mboten? Ibu mungkin jawab mboten. Aman mboten ana ustaz karo wong wedok wayu ning jero kamar hotel dhewe wong loro. Aman mboten? Mboten. Kenapa dia mengatakan mboten? Karena mereka punya anggapan bahwa betapa sulitnya terhindar dari hal yang haram ketika kita dalam kondisi ada kesempatan. Enake sunyi iki ngoten niku.
Betapa sulitnya orang terselamatkan dari hal-hal yang haram ketika ada kesempatan. Kesempatannya tempatnya mendukung, bojo yo ora roh, wong liya ora roh. Ini yang kesempatan yang mendukung. Jadi ono wong iso terhindar dari penggayaan haram yang di situ ada kesempatan tapi dia bisa menghindari, itu orang sempol. Makanya sampai-sampai jadi kembang lambe ya lah kiai yang menungso, kiai mbok orang itu ayu diadal juga orang itu panggandum. Itu ngono kuwi karena apa? Saya tidak memungkiri bahwa ucapan seseorang ini mampu dikeluarkan karena memang ada undang-undang bahwa betapa amalan yang berat itu adalah ketika menghindari hal yang haram dan ada kesempatan untuk melakukan. Ono wong iso ngelokne lah, aku yo ora tertarik. Aku yo panggah aman. Lho awakmu ora kesempatan sing padha kok. Coba kalau kita mendapat kesempatan yang sama yo mbok-mbokane. Kawake ngelono tentang korupsi. Kenapa dia korupsi? Kan dia merasa aman. Ingking kok aku lek njupuk duit negara ngene iki aman rata ketara. Keyakinan inilah yang akan menghantarkan seseorang untuk tidak melakukan dosa. Dan mulane sampai wong iki gak percaya karo kiai barang gak percaya padahal ana lho kiai sing ngono kuwi ya ana lha mbok bawa wong ayu nek sak donya sekalipun toh lek kiai sing kiai tenan sebetulnya mampu tapi kenapa dipukul rata oleh umat karena itu sebuah pekerjaan yang sulit untuk dilakukan seseorang secara umum angel dilakoni piye kesempatan wis eneng peluang wis eneng tapi kok iso terhindar, itu bukan main orang itu kalau bukan orang yang takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Terjadi waktu sendirian dari manusia dan dia menjaga dari haram. Ada orang yang dikatakan menjaga dari haram itu orang yang nandangi perkara orang yang melakukan urusan-urusan sesuai dengan syariat dan harga dirinya. Yang ketiga adalah yang keempat adalah wal qaulul haqqi liman yakhafu. Wa qaulul haqqi ucapan sing hak liman kemaring wong yakhafu kang den medeni. Yakhafu kang wedi sapa wong ing man kasultanin kaya raja jairin kang lanjut. Au yarju utawa arep-arep sapa ing man ayarju afahu au itaahu. Ngene karepe. Amalan terberat kata Sayyidina Ali adalah mengatakan sesuatu yang hak kepada orang yang ditakuti atau kepada orang yang diharapkan ampunannya atau diharapkan pemberiannya. Ini wangel itu. Jadi ngomong no barang hak padahal menjawabkan kulil haqqa walau kana murran. Sampaikan kebenaran itu sekalipun kebenaran itu pahit anane. Dan ini biasanya digunakan dalil oleh para ustadz yang sedang menerangkan Fathul Izar. Nah, digunakan sebagai seorang ustadz yang menerangkan bagaimana perempuan yang haid itu sehingga atau bagaimana cara menerangkan jima yang benar sekalipun itu kan tidak pantas diomong tapi ketika itu menjadi sebuah pelajaran termasuk qaulul haq maka harus kamu sampaikan ya, nerangne ana wong nerangne ketemune persunatan loro jadi wajib mandi itu diantaranya adalah ketemuannya iltiqaul khitanain yaitu pertemuannya dua persunatan loro. Semurite lo ngalungu, apa Pak persunatan loro kuwi Pak? Wakil jelasno. Persunatan loro ki ana wong lanang jenenge iki, nek wong jenenge kuwi kok terus cethukan. Wah, kuwi engko keluar sperma apa ora, wis cethukan tetep wajib habis. Ngoten niku kan kulil haqqa walau kana. Tapi bukan itu sebetulnya. Bukan itu aja, itu untuk dalil ketika mengatakan barang sing ketoke saru tapi perlu diketahui ya harus disampaikan. Sehingga digunakan dalil kulil haqqa walau kana murran. Bukan itu saja ibu-ibu yang dirahmati Allah. Ketika kita dihadapkan sebuah permasalahan, ada orang yang kita takuti sedang salah. Orang yang kita takuti itu sedang melakukan kesalahan. Atau orang itu sebenarnya orang yang kita harapkan pemberiannya.
kok jenengan wani menyampaikan kritik niku luar biasa. Ya. Memberikan kritik luar biasa jenengan, Anda jenengan kok mampu memberikan kritik. Luar biasa, karena itu sesuatu pekerjaan yang sangat berat, termasuk mengkritik orang yang Anda takuti, mengkritik orang yang Anda harapkan pemberiannya. Niku mboten main-main. Sesuatu yang berat itu. Ya. Berat sekali itu, tidak mudah itu. Kenapa? Dia takut ketika mengatakan kebenaran itu kepada orang yang ditakuti, wah, iso malah jadi malapetaka kanggone aku gitu. Diam aja lah. Padahal kita tidak boleh seperti itu. Ya, cuma caranya saja yang diperhatikan. Bahwa ana wong dadi pengurus kok salah, ya diingatkan dengan cara yang baik, jangan dengan cara yang arogan. Jadi ngelingno wong niku ya termasuk penggayaan sing abot. Apa meneh jenengan ngaku murid kula terus kula dadi sampean dadekne guru jenengan, upama kula salah ya ora patek wani jenengan ngomongi kula. Dan itu tidak benar. Ketika ada guru yang tidak benar, ketika ada guru yang salah, ya diingatkan, tapi dengan cara yang tidak arogansi. Dan dengan arogan banget ya malah ndadekno malapetaka, bikin marah orang lain karena cara yang arogan yang panjenengan lakukan dalam rangka mengingatkan orang untuk kembali kepada kebenaran. Ya, nggih. Niku penggaya abot niku nggih. Satu, al-afu indal ghadab, memberi maaf ketika kita marah. Yang kedua, al-judu fil usrah, loman ing dalem wektu melarat. Sing nomor 3, wal ifatu, yaitu kareksa sangka penggawe haram, padahal wal ifatu fil khalwah, ya. Wal ifatu fil khalwah. Kareksa sangka haram ndi wae lah ilang. Wal ifatu fil khalwah. Nyegah penggawe haram dalam kondisi yang sepi. Artinya sepi piye? Fi waqtil infirat, waktu sendiri, dari manusia lain tidak ada yang tahu. Itu termasuk khalwah namanya. Artinya menahan diri dari kemaksiatan pada waktu ada kesempatan. Ngomong. Jane nyolong duit iso, jadi bendahara nyolong iso upamane. Tapi dia tidak gelem. Tak hapusi keuangannya datane ngene. Kan kena mawon. Nah, orang-orang yang koruptor bongkar itu kan karena ketika dicocokkan di audit karo BPK baru ketahuan dia korupsi. Sebelum di audit BPK ya nggak ngerti. BPK penggawaannya mengaudit uang-uang itu, akhir lo mestinya ketemunya semene berarti rono parane. Ngerti niku lho. Jadi dipastikan BPK tidak tahu. Wes kira-kira aman lah. Mulane wong wani korupsi itu kan mboten meyakini bahwa kondisi aman, tidak mungkin. Neng wong wani selingkuh ora dia meyakini kondisinya aman, ora mungkin. Karena kondisinya dia menyatakan aman, maka dia akan melakukan hal-hal yang tidak benar, itu juga akan dilakukan. Nah, oleh karena itu ibu-ibu yang dirahmati Allah, jangan sok mudah menjelek-jelekan orang lain dalam satu kasus yang dia lakukan. Kenapa? Yuk dibalik awake dhewe, upama awake dhewe ngenggoni kondisi ngono ya belum tentu loh kita mampu. Ya, ketika ada tahu ana wong kene pacaran karo kae, ya aja mbok lokno. Ya awake dhewe mesti kenapa sama pacaran ya mungkin ana sing ngejak. Nyapa sama selingkuh ya mungkin ana sing ngejak lanang ya budal. Nah mungkin itulah. Maka hati-hati berbicara, karena sekali lagi tidak ada orang yang bisa menghindari kemaksiatan kecuali ada pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kon berlindung kepada Allah dari setan yang terkutuk, karena setan akan menggerakkan hati kita untuk melakukan sebuah kedurhakaan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga itu, yang keempat adalah qaulul haq liman yakhafu aw yarjub, yaitu
berbicara benar kepada orang yang ditakuti atau orang yang diharapkan ampunannya atau orang yang diharapkan pemberiannya. Ana wong mbok arep-arep wae kok terus mbok omongi barang sing hak ketika dia kondisi salah di sidamu dihandle dipending artinya sampean dipending padahal salah dulu 10 juta padahal. Lah kok malah sampean ngomongi, Pak, mboten bener lho jenengan ngoten niku, gak bener ngono kuwi lho. Kok iso ngomongi aku padahal disiapi 10 juta ra dadi ngene. Wong dhek gawe pegel ning gone wong sing disegani dan diharapkan pemberiannya. Tapi tidak masalah sebetulnya. Agak sebetulnya di prinsip terakhir rezekiku, arep kok tak omong ngono itu tetep nyang aku. Tapi orang rezekiku ora tak omongi ya ora nyang aku. Di prinsip ngono ya saya mampu untuk mengingatkan orang lain. Ya, tapi boleh kita mengingatkan orang lain menyampaikan perkara hak, tapi harus dengan cara yang baik, jangan sampai dengan cara yang arogan. Mana lebih. Jadi tidak usah takut, tidak usah khawatir, apalagi catatan pemberian. Nah, terang rezekimu, arah kopi dibulai sampean. Nah, terang rezekimu, ora kok omongi barang hak ya tangket ora tanya makmu. Tapi jatah rezekimu, walaupun dia omongi barang hak sing mestine gak pantas gak wani diomongno, tetep teko. Mungkin dalane piye alhamdulillah Kang, alhamdulillah yu kok mbok elingno. Upama aku marang mbok elingno ya kejelarung-jelarung. Ya Allah, matur suwun, tetep jatah sampean diparingno lek memang rezekine sampean. Tapi lek ora rezekine lah mbok wong ora kok elingno, ya panggah ora. Tapi prinsip ini kan hanya orang takwa yang mampu. Kalau dia tidak takwa tidak mungkin mampu. Karena pikirannya kok piye lan kok piye. Tapi kalau orang sudah takwa kepada Allah, hal-hal yang sebenarnya dikatakan berat itu akan tetap mudah untuk dilakukan. Wal maqalatu satu rasul wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini mudah-mudahan mampu membuka mata hati kita semua, mampu menjadikan sebab kula panjenengan dipun paringi padangipun manah tetepipun iman Islam, selamat dunia selamat akhirat lan dipun paringi perkawis ingkang barokah maslahah manfaat dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa azwajihi wa alatihi wa zurriyyatihi wa alihi. Ila hadrati ruhi wa jasadi Syuhidna Al-Bahtiar yang milad ke-21 tahun. Moga paring panjang umur, sehat selalu, diijabah apa yang diceritakannya Bapak Susanto dan Ibu Farirah Hayu, milad pernikahan yang ke-9 tahun. Moga dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ibu Sundari Banyuwangi, semoga hatinya diberikan ketenangan, zikir, kon maca sholawat, ora tenang. Ibu Rasmayani dan Susi Susilowati hari ini medikal, semoga diberi kelancaran dan hasilnya fit, amin ya. Ila hadrati ruhi wa jadi BMI Taiwan Bu Siti Fatimah dari Kauman Tulungagung. Kauman ini Kamdet, Kauman Tulungagung yang sakit ginjal udah sempat kali ya. Mungkin yang balik rejowo nggih saat dulu maksud panjang. Ya mungkin dipun paringi ngapura kali Allah sedaya kelepatane, paring ketabahan, kesabaran dan keikhlasan Allah penyakitnya. Yang lagi sakit Mbah Maryam Najwa Rizki Salamah Bugra yang mau sedang dahak ya. Ibu Sadiem yang di ICU, semoga Allah paring kesabaran, paring pangapura dan paring ketabahan dalam penyakitnya. Adik Yuda Anugrah Tama yang kemarin meninggal dunia ya, semoga Allah paring kalian Bapak
Kakak saya sakit di rumah sakit namanya Bapak Mupanga. Kali mertua Mbah Firman sakit Bapak. Terus Bapak. Yes, untuk ngapura kali Allah, ya terlematane dipun paling ketabahan, sabar, keikhlasan dan Allah angkat penyakitnya. Allahumma Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين حمدا نعيمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم يسر لنا امورنا وارحم قلوبنا وابداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا وسفرنا وخليفة في اهلنا. اللهم انا نسالك ايمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا على البلاء صابرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحة وعلما نافعا وأمالا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن الخاتمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله rabbil alamin. Amin. Likada hajatina wa hajatikum hajatunya hajat akhirat taruh hajat kita langsung lipat lalu Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Harus segera berangkat nih. Nggih, ngapunten Sami apa? Matur dan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.